Well, díobh go léir. Tá mé stig sa Saotharlann inniu agus tá mé ag déanamh analís corp. So tá corp os ba chóir amach an seo agus mar a bhecinn tú sinna a cheann an sin agus is féidir leat a intana eáil an sin agus nar haon tú sios an seo tána asnacha an sin an sin agus taobh sigad a sin tá a ghuiile. Now, tá mé chun na hasnacha a bhainte, so chuidigh mé é sin isteach an sin agus buinnig mé na hasnacha amach agus chuidigh mé sios an seo ar an mórt. Right, now, is féidir ling fécinn isteach an seo agus is féidir leat a cré a eáil mar a ecinn tú an sin agus just sios an sin a ghuiile. Now, tá mé chun a ghuiile a thógant amach anis. So tógi mé sin amach, a dús bar a bheith sin níos fearr, go bá. Right, now, usclaíonn sé sin amach a ríis agus sin é a ghuiile. Now, tógi mé sin amach freisin. All right? Isteach an sin. Come on. Oh, God. Is dócha go raibh bhí sé sin trám go leir, is dócha go raibh ocras an domhan air agus dis sé an umacha ach right, mar ecinn tú stig an seo sin cad é sin an sin ceapan go raibh sin na dúháin is dócha, na dúháin, well, sin é a corpan is agus tá mé créicne leis an gcuid sin den corp, so roci mé an roigan is go dtí a canáb. An is tá méid fécint ar a oig an seo agus mar a ecinn tú is féidir a thrán a eáil a thuúla agus a bhéal an sin agus sin iad na féicla just ba bhatnom just fécinn níos fearr áil ar sin, so chuidigh mé seo isteach, sin é a hanga an sin, sin é a hanga. All right, agus tá na féicla sin, tá siad bán agus tá siad go jazz,